Ntawm no kuv yog me nyuam hma dawb, kuv los piav ib qho lus fab lem uas kuv tau hnov los ntawm kuv ob lub pob ntseg rau nej cov Hmoob uas nyiam nyiam mloog fab lem tau mloog. Puag thaum xyoo 2011 ntawd ces muaj ob yim Hmoob tuaj ua ib daim teb puag tim ib lub roob, lub roob ntawd lub roob kuv nyob. Ces hnub ntawd ces yog ntshe yog vas xaum vas thiv los cas, muaj ib yim Hmoob ces txawm muaj ob tug tub tuaj. Ob tug tub ntawd mas ib tug yog txiv, ib tug mus yog tub, nkawd tuaj ces tuaj pab tus tij laug los yog rau pab nws txiv los ntaus nplej thiab ev nplej. Ces hmo ntawd ces kuv tab tom los nyas tom lawv cov qaib thiab ntag. Thaum kuv los nyas ntawd mas lawv twb noj hmo tag lawv twb pw lawm, ua cas kuv tseem los nyas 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 tom cov qaib ces lawv muab cov cooj qaib kaw zoo dhau lawm. Ces kuv tseem xauj seb puas muaj qhov chaw twg mus tom tau lawv cov qaib hauv. Ces kuv txawm hnov tham lub loo lub loo lub loo pem lub tsev sab pem qaum tuaj, ob lub tsev ntawd ib lub nram qaib lub pem qaum, lub pem qaum tuaj. Ces kuv txawm nyas mus mloog seb yog lawv tham txog dab tsi. Puas yog tias lawv tham txog qhov lawv cuab hlua los yog cuab phom cuab riam rau kuv. Ces thaum kuv nkag mus kiag rau ntawm uas qaum tsev ces kuv txawm mloog. Ces kuv txawm xauj hauv lub qhov tsev hauv mus muaj ob tug tub uas tuaj ntawd tuaj pab nws txiv nws tus tij laug ntaus nplej ev nplej ntawd, txawm nrog tus ib tug yawg quav yeeb tham. Tus yawg quav yeeb ntawd ob tug tub ntawd ib tug txawm pw tsaug zog twb ua qaj lawm, ib tug ces txawm nrog tus yawg quav yeeb ntawd tseem tham. Ces kuv hnov tus yawg quav yeeb tham rau tus tub uas ib tug uas tub ntawd hais tias, Ub me tub, tham mas kuv tham dab neeg ntau yam rau nej mloog lawm, dab neeg txog mus yos hav zoov ntsib phim nyuj vais ntsib tsov tej no los kuv yeej tham tag lawm. Tiam sis kuv yuav tham ib qho rau koj ua me nyuam khaws cia saib seb tom ntej no puas yuav muaj los tsis muaj na. No ces tus tub ntawd txawm, Ua li mas yawg koj tham los kuv mam mloog, kuv tsis tau tsaug zog thiab no. Tus yawg ntawd txawm tham rau tus tub mloog hais tias, Ub me tub na, yawg mas laus lawm, lam piav rau nej cov me nyuam tau khaws cia saib tom ntej seb puas muaj tseeb li ntawd los tsis muaj. Tom ntej no mas koj ntsia mus na, tam sim no yog xyoo 2011, tsib rau lub xyoo tom ntej no mas nej Hmoob yuav mus txog rau pem uas luag hais tias peb ceg av xeeb xeeb koom no na yom. Ces thaum nej Hmoob leej twg yog tus mus txog rau pem peb ceg av xeeb xeeb koom lawm no ces tus ntawd yog tus los hlub nej Hmoob, los coj nej Hmoob mus lawm yav tom ntej. Tam sim no xyoo 2011 xwb, tsib lub xyoo rau lub xyoo tom ntej ces nej yuav pib pom tus ntawd tshwm zuj zus los. Ho koj ntsia mus na, xyoo 2011 no mus li 10 lub xyoo los yog qhov ntev los yog 11 lub xyoo los yog 12 lub xyoo ua ntej ntawd xwb, yeej tsis dhau qhov ntawd li. Ces nej lub teb chaws Nplog no mas ev ib pob nyiaj mus taj laj mus yuav tau tib pob zaub, ev ib pob nyiaj mus taj laj mas mus yuav tau tib tug qaib los noj lawm xwb. Vim nej nom nej tswv mas ntov xyoob ntov ntoo muag ne, thaum xyoob ntoo loj luaj thoob luaj tsu luaj phawv mas ntov coj mus muag tag. Ntov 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 ua hav txiv yeem lawm tseem muab hav txiv yeem to coj mus muag tag thiab. Ces nej yuav txom nyem na, suav qhov no tod yog 10 lub xyoo los yog 11 lub xyoo nej yuav pib txom nyem zuj zus. Thaum nej pib txom nyem zuj zus no ces yog txiv uas tswv ntuj lawv ua tus ua xwb, kom nej txom nyem li ntawd na. Lub teb chaws Nplog no, nej mas tej tseem yuav pom lawm, tab sis kuv laus ces xyov kuv puas nyob puas txog tod lawm. Ces txog qhov suav no 2011 mus 10 lub xyoo ces thaum no kev txom nyem los tawm tuaj na. Nyob rau sab mab dawb, sab tiaj suab puam, sab nraud, ces txiv tswv ntuj saum ub yuav tso ib lub pob zeb tooj ib lub pob zeb hlau. Lub pob zeb tooj pob zeb hlau ntawd mas txiv tswv ntuj muab roj pleev ywg rau, es nws txhuam ntais rau ces lub pob zeb ntawd cig nplaim. Ces nws pib tso los na, suav ntawm 2011 mus 11 lub xyoo los 12 lub xyoo yuav poob rau tom 2011, 12, 2021, 22, 23 tod. Ces thaum no ces txiv tswv ntuj pib tso lub pob zeb tooj lub pob zeb hlau no poob saum ntuj los kiv rau sab uas tiaj suab puam, sab nraud, sab mab dawb, sab nraud na. Nws los kiv ces zoo lub yias nws muab kiv na, lub pob zeb kiv mus kiv los na yom. Ces lub pob zeb tooj lub pob zeb hlau ntawd kiv mus raug qhov twg ces qhov ntawd ua hluav, kiv mus raug lub vaj lub tsev twg lub vaj lub tsev pob puas tag ua hluav tag, raug xyoob raug ntoo xyoob ntoo tuag tag, kub hnyiab tag dub tag. Nws yuav pib os, thaum xub mas pib me, zoo lub cub taws os, ciaj me me xwb. Ces yuav ua ciaj loj zus loj zus loj zus loj zus tuaj lawm. Ces yuav kiv lub pob zeb yuav kiv na, kiv txog qhov twg ces neeg yuav tuag txog qhov, kiv txog qhov twg ces vaj tsev yuav kub hnyiab txog qhov, xyoob ntoo yuav kub hnyiab txog qhov. Nws kiv li peb lub xyoos na, nws yuav pib kiv li peb lub xyoos, kiv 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 mus li peb plaub lub xyoos, ces yuav poob rau puag tom 2024, 25, 26 tod lawm. Ces thaum ntawd lauj, nws kiv peb lub xyoos nraud, peb plaub lub xyoos nraud lawm ces Yawm Saub muab tig hlo los kiv sab ntuj sab nraum no ntag na. Los kiv mas yuav los kiv rau pem uas tiaj thawv zeb ntag na. Los pib ces yuav kiv rau pem Yawm Saub, tswv ntuj saum ub yuav muab kiv rau pem, lub pob zeb pib kiv rau pem ces kiv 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 thoob nej lub teb chaws Nplog no mas raug qhov twg qhov ntawd kub hnyiab tag ua hluav tag li. Raug pej xeem pej xeem kub hnyiab pej xeem ua hluav tag. Sawv daws yuav tshaib tshaib nqhis nqhis, yuav tsis muaj noj yuav tsis muaj hnav na. Yog tias leej twg txog lub sij hawm ntawd nej cov me nyuam pom txog sij hawm ntawd leej twg tsis xav raug tej teeb meem ntawd, raug lub pob zeb kiv los raug ntawd, ces nej tsom lub hav twg yog siab, lub roob twg siab tshaj, lub hav twg yog tob tshaj ces nej nkag mus rau lub ntawd xwb mas tus ntawd thiaj yog tus yuav tsis raug thiab thiaj yog tus yuav tsis raug lub pob zeb ntawd los hlawv los yog tias los tsoo. Ces yuav kiv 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 li peb plaub lub xyoos na. Ces thaum no ces xyoob ntoo kub hnyiab tag, vaj tsev pob puas tag, pej xeem mas txom txom nyem, cov thov khawv mas coob zuj zus tuaj li xwb. Ces thaum no lauj, ces ze kiag qhov nej Hmoob yuav tau los ua tus coj. Yog nej txawj sib hlub ces nej yuav tau los ua tus coj na. Yog nej tsis txawj sib hlub, tsis txawj sib pab ces xyov nej tseem yuav zoo li cas ntxiv. Ces nws ho tham ntxiv rau tus me tub ntawd hais tias, Ob, me tub lauj, muab hais tiag tiag mas peb Hmoob mas siab phem kawg na. Suav li 2011 no mus li 14, 15 lub xyoo tom ntej mas yuav muaj ib tug Hmoob, nws yuav sawv los nyob rau pem uas peb ceg av xeeb xeeb kaum, nws yuav los poob rau pem, nws yuav los mus txog qhov chaw pem. Nws yog tus yuav los tsim teb thiab yuav los kho chaw yuav tsim liaj ia teb chaws rau sawv daws ua noj ua haus vim sawv daws txom nyem dhau lawm. Tiam sis mas tus neeg no mas luag lwm haiv neeg mas luag twb tsis hais, luag twb tsis thuam, luag twb tsis cem. Tiam sis mas nej cov Hmoob no rov qab yuav yog los tus los cem os. Nej rov qab los cem nej cov neeg, cem nej tus neeg uas tus uas los coj nej mus muaj teb muaj chaw, muaj liaj ia teb chaws, muaj noj muaj haus. Nej tseem muab tus no cem tias tus no yog tus neeg dag, noj nyiaj dag noj txiaj no na. Tiam sis mas xyov yuav muaj los tsis muaj, koj ua me nyuam koj sim saib mus seb tom ntej no puas yuav muaj no na. Ces kuv txawm hnov tus txiv yawg Hmoob tham li ntawd rau tus me tub ntawd ces kuv ntshai tsam nws ho lam tawm tuaj pom li cas ces kuv thiaj li khiav ua tom hav fab lawm no na. Txoj sab sij huam faj lem no mas kuv tsuas hnov li no xwb. Lam muab piav rau saum uas internet no es rau nej cov Hmoob ho tau mloog seb ho zoo li cas no yom. Ces kuv muab piav li no rau nej xwb.